rahule. Ära sa midagi soovi selle kaelakeega, muidu sa soovid kõik minu kolm soovi ära. Sellega saab soovida. Ma soovin, et sa aidud üksida. Sa isegi ei tea, kuidas see töötab. Anna sa siia. Pole vaja, ma aidud siis ise ära. Kaelaga toimib. Ma sooviksin, et mul oleks uus saba.